kedatangan kendaraan Toyota Foxy. Kali ini dengan keluhan customer adalah bunyi dengung. Setelah kita lakukan pengecekan, ini kita buka untuk bagian disc brake belakang. Di dalam disc brake ada namanya rem parkir. Nah, ini kita lakukan cek laker roda sebelah belakang kanan. Seperti ini bunyinya. Untuk kondisi laker roda sebelah kanan ngorok sehingga menyebabkan bunyi dengung ketika kecepatan tinggi. Salah satu solusi adalah penggantian laker belakang. Insya Allah nanti untuk lakernya baru sehingga bunyi dengung akan hilang.